Ça se peut que les murs aillent bouger, par exemple. Ouais. Tu me dis que c'est dur de sortir du sport. Ben, c'est pas dur de sortir, mais quand il y en a un qui rentre, tu peux pas sortir. Comme pas fait comparé ici, là. C'est quand même. I shoot him, he looks at me, I shoot him again, and he's like, scurries off, I'm like, No, there's a guy with the gray shirt. Somebody from the right shot me, so I call here. As I turn, because I dropped my hat, I go like this, I take my hat in the back. Like this! Dans le fond, c'est le feu! c'est la grenade. Non, j'ai pas eu le temps. Je vais dire, on pousse tout en force, tu pitches ta grenade. Dans le fond, c'est le Moi, je vais à gauche, dans la ligne, c'est bien. Je te suis. Milieu gauche, ok? Oui, il va s'en venir! C'est mon test de voir Capture le flag dans 3, 2, 1, go! Attends, laisse pas tomber. J'y vais. Non, j'ai rien à rendre, si. C'est trop tôt. Sorry. Non, c'est pas parce que... Je t'ai pas tiré ici. Non, c'est game over, je pense qu'il a dit non. Oui, parce que sinon je t'aurais tiré pis toi aussi. Puis merci de m'avoir tiré. Parce que moi je l'ai pas tiré, puis là t'es arrivé, j'espère qu'il me tirera pas. Mais ça continue de jouer ou non? Non. J'ai pris le drapeau tout de suite. Comment ça a été rapide? Non, restez, on en recommence tout de suite, là. On recommence tout de suite, vas-y l'autre bord, dis, hey, reset tout de suite, restez de votre bord. Hey les gars! On fait la même? Oui. Putain, Dieu, gars. Ouais, ça a duré 20 secondes, là. On aurait dû rester avec moi parce qu'il allait tout sortir, on allait tous les plomber. Ouais, mais le drapeau était libre. Tu sais, je savais pas ça. C'est toi, j'ai pogné l'autre bord de la place, hein? Tu sais que la lampe d'avant, j'ai trop bas. Ouais, Hostie. Hey, instantané, les gars! Les gars, instantané! Oh oui, ça a duré 20 secondes. Hey, c'est reset immédiat, reset. Just reload it. Oh, nice. Yeah, you reload it with the speed loader. Oh, that's amazing. And put it there. That's it. The gas is in the... In that thing. Is it closed down? This is cool. Oh, it's not arm yet. It's a good TV, yeah. Yeah. For short range is amazing. Yeah. Oh my god, who is the boy who comes in front of you? It's the first time I try it, and yeah, I think it's... Sometimes I hit from far and I heard them like, ouch! Hey, venez-vous ou pas? Six is really like a push. No more here.
On va en partir une tout de suite, vu que ça n'a vraiment pas été long. Shit. Et que si vous avez encore des balles, je vous assurais. Bon, ben. Ou C'est quick, ouais, on va le faire. On va le faire. une espèce de merde. Puis, vas-tu bien? Ouais. Mais t'as un tracer en plus? Toi, ça fait pas ça un peu? Ouais, mais il est déjà fucké. Ouais, ça. Toi, c'est un quoi que t'as, toi? C'était la même affaire que toi. Ah, ouais? Hey, Non, moi, c'est pas ça. Moi, c'est l'ex-Cortex, ça a l'air qu'il est trop fragile pour les gants de même. J'ai fait 3 semaines, il commence à bugger. Ça te fait combien? 100 piastres. Et là, la compagnie a dit, j'ai payé 20 piastres US pour qu'il m'en ship un autre, mais il en a juste une fois la garantie. Là. Ok, c'était 100$ US. C'était 95 canadiens. Bon, moi aussi. C'est ça, sur airsoft crate? C'était 100. En tout cas, ouais, c'est à peu près le même prix, c'est que, je sais pas, là, je pensais que c'était le plus hot, mais le gars, les gars de LCKP, ils m'ont dit, hey, steak, ça torche plus. Il va super bien, là, jusqu'à temps qu'il pète, là. Bon, on a fait tout ça. Non, il commence à bugger, le tracer commence à bugger. Il flash de temps en temps, il flash plus. Non, c'est ça, j'ai donné 20$ US, puis il m'en a shippé un autre. Je l'ai pas encore eu, là. Mais ils m'ont demandé 20$ US pour en shipper un autre. Puis qu'il y en aurait une fois la garantie de la tête. C'est ça, je disais. C'était comme de 30$. Ouais. Ah, c'est vraiment bien. Mais non, mais en plus, je l'ai acheté, moi, là, sur un site genre de airsoft liquidation. Lui, ils n'en ont pas les garanties directes. Là. Lui, il dit, c'est tout, il faut que c'est qu'il appelle. Mais j'ai fait ça de ma grenade, puis ils m'en ont acheté l'autre. Fait que des pièces trouvées ici, mais je pas attendre deux. Ah, ça a fait 27, ça a fait 27 piastres. Ouais, mais si je chie une autre fois, je touche plus jamais à ça. Ça m'a coûté ce prix-là pour. Mais non, parce qu'au pire, non, s'il m'en achète pas un neuf, je vais juste le laisser sur mon niveau, je le mettrai pas au piston. C'est juste ça. Tu laisses ton C'est ça. Non, lui qui va pas Non, bien, là. il aurait marché bien. Mais là, comme c'est là, Non, non, laisse ton niveau sans blowback. Non, il est aussi fucké. Il fuck pareil. Il fait chaud ainsi, faut que je marche. So, was this round, maybe not this round, but the round before, was it good for you? What do you mean? But this round last round lasted like 1 minute. Yeah. Well, the round before. It was better. Je suis en train de buer. Y'a personne l'autre bord, là? Moi aussi, je suis dans les rouges. Hein. Moi, ils sont où mes collants? Moi, j'ai-tu des collants, moi? Moi, j'ai pas de collants, moi. Hein? J'ai pas de collants, moi. Ouais, ça. Puis là. Ok, Chris, man, il est. Man, c'est vrai, ce petit tabarnak, man, il est vraiment. On voit bien, là, ton collant. Non, j'ai pas encore acheté de slime en métal. Tu vas pas acheter combien? Ça va, c'est 100 piastres. 100, mais 100 à 300 piastres. Moi, je vais y aller à 100 piastres, là. Mais, je vais attendre qu'elle casse, mais j'y pensais, là. C'est juste que là, faudrait un mois, j'arrête de mettre 100 piastres dans leur sort, tu sais. Ouais, en c'est pièces, ça. en Ça pièces. coûte cher, hein? Non, mais là, je vais être intelligent, là. J'entends le ton mec. Ah, je sais. Mais non, attends. Ah, juste prendre ma bouteille. On n'est pas gros, me semble. Ah, je sais. C'est pour ça que je pars avec lui. Vas-y. Non!